Nyob zoo vauv Pov Fwm Yej, ntawm no yog txiv Txhiaj Vwj na. Hnub no yog hnub Saturday, vas thib 24 lub 8 hli xyoo 2024. Tsam no nyob rau hauv kuv tsev ces twb yog 5 moos 10 yav tav su lawm na. Kuv qhia koj vauv tias kuv yeej yog ib tug nyiam nyiam kawm ntaub kawm ntawv, nyiam nyiam kawm literature, nyiam nyiam kawm philosophy, nyiam nyiam sau ntawv ces kuv yeej nyiam nyiam sau poetry thiab. Ces kuv muab kuv cov txuj los zom los nyob ua ib tug txuj ces kuv thiaj li yog ib tug me nyuam Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb no los tsim sau ib co formula lus, tsim txiaj ua lus cob qhia uas kuv muab hu ua Hmoob tej lus ciaj sia, Hmoob tej lus cob qhia coj los niaj hnub tso rau saum Facebook social media pub me nyuam Hmoob tooj ntuj tau pom, tau nyeem, tau kawm, tau khaws coj mus ua kev cob qhia, kev paub tab, kev thim xav thim ras, kev txawj kev ntse, yuav laj fab tswv yim coj mus qhia yus ib tug me nyuam Hmoob uas muaj niam muaj txiv yug los tsis muaj zoo niam zoo txiv qhia ces cuag li ua li Hmoob hais, peb me nyuam Hmoob ces feem coob coob thiaj li lam txawj noj mov loj hlob tiav txiv xwb tsis tiav txiv neej yawg na. Ces kuv los tsim sau ib co ntaub ntawv ua lus cob qhia philosophy teaching pub me nyuam Hmoob kom cov tsis muaj niam muaj txiv cob qhia los kom tau kuv tej lus tsim txiaj lus cob qhia no coj mus ua kev cob qhia, kom tau txoj kev paub tab, txoj kev thim xav thim ras, txoj kev peem tsheej hloov yus tus txiv neej mus ua ib tug txiv neej yawg los ntawm tej lus txawj lus ntse lus tsim txiaj lus cob qhia no na. Kuv tej txuj no ces kuv yeej paub thaum kuv hluas hluas lawm. Thaum kuv hluas hluas los kuv yeej ua nyiam nyiam qhia neeg ces 20 tawm xyoo xwb los kuv yog ib tug Hmoob siv siv coj mus ua MC speaker rau Hmoob tej tshoob tej kos, Hmoob tej party ces kuv yeej siv tej lus formula lus tsim txiaj ua lus cob qhia no coj los hais ua ntu zus. Puag thaum kuv hluas hluas nyob saum sam thiaj cob qhia yus tej me tub me nyuam, cob qhia Hmoob txhua qhov txhia qhov chaw. Ces thaum kuv los txog Amelikas teb no ces uas muaj ib lub sij hawm thaum xyoo 2011 ntawd ces kuv txiv Txooj Zeb tuaj puag pem Rhode Island tuaj ces nws thiaj li hais kuv tias ua li kuv puas paub tij laug Txawj Zoo Vwj uas nws muaj ib lub xov tooj cua hu ua Hmoob Tig Kho Hmoob. Ces kuv kuj teb nws tias kuv tsis paub hais tias xov tooj cua yog dab tsi tiam sis kuv paub tias Txawj Zoo nyob qhov twg ces kuv thiaj li coj uas kuv txiv ntxawm Txooj Zeb mus xyuas tij laug Txawj Zoo nyob tim nws tsev ces nws yeej muaj ib lub uas qab daus ces nws kuj tham tham xov tooj cua tiag. Ces uas kuv nrog tij laug Txawj Zoo tham tham ces nws thiaj hais tias, koj puas paub tham xov tooj cua ne? Kuv tias kuv tsis paub tham xov tooj cua li, kuv tsis paub yog dab tsi no ces nws thiaj qhia kuv tias, me kwv, yog koj muaj lus tham no koj kuj tuaj tham xov tooj cua kuv muab uas ib lub sij hawm rau koj tham no yom. Ces kuv thiaj tias yog uas tham li yam mas kuv tsis paub tiam sis kuv mas kuv muaj tus txuj ntawm txoj kev cob qhia neeg, yog koj ho muab lub sij hawm rau kuv ces kuv mam tuaj tham no ces kuv thiaj li pib tham lus cob qhia rau saum xov tooj cua uas yog tij laug Txawj Zoo tshooj Hmoob Tig Kho Hmoob tau thaum 2011 los txog rau 2013 14 ntawd, tham tau peb xyoos. Ces uas txhua txhua lub vas xaum thaum 6 moos txog 8 moos ces kuv tham non stop 2 xuab moos 2 xuab moos pub rau Hmoob mloog. Ces tom qab no Hmoob sib sib ceg ces tsis zoo tham lawm kuv thiaj li tsum lawm. Ces kuv cov ntawv mas tsis yog kuv tham ncauj dawb ncauj lus os, kuv cov ntawv mas kuv ib tug writer, tub sau ntawv. Ces txhua txhua sob lus kuv tham mas kuv yeej muab sau rau hauv ntaub hauv ntawv na. Nyob ntawm kuv lub rooj no mas koj yuav pom ib rooj ntawv puv nkaus no. Ces ib phau ntawv no mas kuv kawg ntsia na cov ntawv no kuv twb pib sau thaum xyoo 2010 los mus los. 2010, 2011, 12, 13 los mus txog rau kuv cov sob lus yog cov zoo no kuv muab sau zoo tas tib si kuv mam muab Ua lus cob qhia rau sawv daws 14, 14, 14. Ces cov ntawd no cov phau 2015, 2016, 2017, ces los mus rau cov phau ntawv 2018, 2019, los mus rau 2019, 2020. Ces xyoo twg kuv sau kuv muab xyaum sau lub xyoo rau cov 2020. Ces 2021, 2021, 22, 22 rau pem no. Ces cov teem tom no yog 21, 22. Ces nyob rau sab kawg tom no yog cov uas kuv sau tau xyoo 2023, 2023, 2024, 2024 rau tom no lawm. Ces tag nrho cov ntawv no kuv muab suav muaj ze 80 phau no mas yom. Ib phau no ces nws muaj uas, nws ib phau ib phau ces kuv sau tau ze 80 phau los txog hnub no. Ces nyob hauv ib phau ntawv no mas nws muaj uas 50 phej yom. 50 phej, ib phau ntawv nws muaj 50 phej ces koj ntsia hauv tej no ces nyob li ib phej no mas kuv yeej sau tau li ob sob lus peb plaub sob lus. Ces kab tias ib phej ntawd mas nws muaj uas li plaub sob lus nyob rau hauv no yom. Plaub sob lus nyob rau hauv. Ces ib phej no yog peb sob lus plaub sob lus cob qhia. Ces muaj 50 phau no ces ib phej ntawd no nws muaj ze li 150 rau 200 sob lus cob qhia nyob rau hauv na. Ces ze 80 phau no ces tag nrho koj muab xam cov ntawv li no los kuv twb tsis tau muab suav thiab ces tseem ntxiv ob phau no, ob phau no mas haj yam tuab na. Ces tag nrho yog lus cob qhia nyob rau hauv no nkaus xwb. Tab sis kuv yeej muab sau tau nyob nyob dos dos yog yog no lawm ces kuv mam muab coj mus nyeem ua ntawv cob qhia Hmoob xwb os. Phau no ib yam nkaus, phau no ib yam nkaus. Ces qhov tsam ces kuv muab coj los rau qhov no ces qhov tsam kuv tham lus cob qhia Hmoob ces kuv tsis yog tham ncauj dawb ncauj lus cia li xav cia li hais xwb. Yeej yog ib co formula ntawv uas kuv muab sau tau zoo tib si lawm ces kuv tsuas muab coj los tham qhia Hmoob xwb. Cov no ces twb ntau ntau, cov no kuv muab print tawm tib si lawm tiam sis feem ntau kuv muab nkag rau computer thiab. Ib txhia kuv tsis muaj sij hawm ces twb tsis tau muab nkag rau computer thiab twb tsis muab print tawm thiab. Ces ntawm 80 phau no ib phau no nws muaj txog ze 200 sob lus ces koj muab 80 phau no ces multiply by uas 20, 200 sob lus rau 80 phau ces twb muaj ze total li os 15 16 17 phav sob lus na. Ces yog yuav muab tham li kuv tham tham, yuav muab post li kuv post tso rau saum Facebook xwb, ib hnub kuv tso ob post peb post xwb ces kuv tso 50 xyoo tom ntej no ntxiv lus kuv cov sob lus yuav qhia Hmoob tsis tau tas na. Ces uas tsuas yog koj twb yog ib tug paub kuv zoo thiab raws kuv ntev los lawm thiab, ces kuv tsuas muab tham cob qhia koj me ntsis, qhia txog koj me ntsis, hais txog kuv tes dej num kuv yuav los sau ib co ntawv pub me nyuam Hmoob, cob qhia me nyuam Hmoob. Kuv cov ntawv no mas nws qhia tau tus me nyuam yaus nyuam qhuav mus kawm grade 1, grade 2, grade 3 kawm tsheb kawm ntawv, txog tus me nyuam Hmoob hnub nyoog peb plaub caug xyoo li koj li kuv, li tej niam tej txiv, kawm tiav PhD, ua thawj coj thawj neeg, li cas los xij tag nrho. Tej lus philosophy teaching, life general teaching ces kuv qhia txog txhua txhua yam topic, hais txog kev sib hlub, kev phooj ywg, kev yeeb ncuab, kev sib haum xeeb, kev niam txiv, kev ua kwv ua tij, ua txheeb ua ze, kev ua thawj coj thawj neeg, kev ua politics, ib puas yam tsav kuv yog Hmoob ib tug uas writer sau ntawv, ib tug poet, ib tug uas yog yuav muab Hmoob tej lus tsim txiaj coj los sau kom nyob nyob yog yog dog dog na. Kuv cov ntawv mas kuv sau ib kab mas nws tsuas muaj 10 lo lus, kab thib ob tsuas muaj 10 lo lus, ib sob lus mas kuv muaj ob txwm ntawv, ib txwm ntawv mas muaj ob kab lus, ces ib sob lus no muaj ob txwm ntawv ces muaj plaub kab lus, tiam sis plaub kab lus no mas nws qhia kiag txog ib lub ntsiab lus tseem tseem ceeb rau ntawm neeg txoj kev ua neej ua neeg xwb os. Ces uas muab piv hais tias kuv tsuas lam thuav phau uas 2023 no yom, ces tej no yog nws hais li cas. 2023 no ces kuv tsis xav, kuv tsuas los pom no kuv thaij xwb na. Ces nws qhia hais tias Hmoob tej lus cia siab, Hmoob tej lus cob qhia no yom. Phau no yog kuv sau thaum Valentine Day. Ces sob lus cob qhia hais rau yus tus txwj nkawm rau Valentine ces kuv sau li no na. Kaj ntug tsis xav kom rov muaj hmo ntuj, kuv thiaj tau pom tus neeg kuv hlub hlub. Ob kab lus uas ib txwm ntawv, ib ntawv zoo ntawd, ces txwm ntawv thib ob muaj ob kab lus mas kuv hais ntxiv hais tias hmo ntuj tsis xav kom rov muaj kaj ntug, kuv thiaj tau puag tus neeg hlub hlub kuv no yom. Ces qhov no yog sob lus cob qhia kuv hais txog rau Valentine Day. Ces sob lus no mas kuv twb hais ntau ntau zaus rau kuv tus niam tsev lawm na. Ntawm niam txiv txwj nkawm txoj kev sib hlub ces yog koj hais li no rau nws mas nws zoo zoo siab yom. Kuv tias kaj ntug tsis xav kom rov muaj hmo ntuj, kuv thiaj tau pom tus neeg kuv hlub hlub. Thaum kaj ntug mas koj pom ne, ces thaum tsaus ntuj yog koj tsis pom lawm. Ces thaum kaj ntug mas yog koj xav xav pom tus neeg koj hlub hlub mas koj tsis xav kom rov muaj hmo ntuj li. Ho thaum txog hmo ntuj los mas kuv yeej tsis xav kom rov kaj ntug li. Kuv thiaj tau puag tus neeg hlub hlub kuv no yom. Yog yus tus poj niam hlub hlub yus mas, vauv lauj, tsaus ntuj hmo ntuj mas tsis xav kom rov kaj ntug li na. Kaj ntug ces nws yuav sawv koj sawv ces tus neeg uas hlub hlub yus ces nws tsis tau puag yus, tsis tau puag nws na. Ces txhua yam nyob no ces yog yuav muab nyeem rau koj mas nws muaj ib phau ntawv nws muaj ze 200 sob lus cob qhia nyob rau na, ces ntawm 80 phau ntawv no ces nws muaj ze ntawm 16,000 sob lus nyob rau hauv. Ces yog kuv yuav muab nyeem rau koj mas ntshe 30 xyoo zaum tom ntej no mas twb nyeem tsis tag na. Yog kuv muab ib sob lus qhia koj zus mas kuv tuag fab lwm tiam los muaj 60 xyoo ntxiv los ntshe cov txuj kuv twb muab nthuav tsis tas rau Hmoob na. Cov no mas yog cov uas kuv sau es kuv tsis tau muab nkag computer os. Ho cov kuv muab sau nkag computer mas xyov nws muaj ze peb plaub phav sob lus lawm. Ces kuv tsis muaj lub sij hawm coj los cob qhia Hmoob na. Yog vim ib hnub no kuv yuav muab ib ob sob lus xwb, kuv muaj ze 20,000 sob lus cob qhia Hmoob cov lus tsim txiaj nkaus xwb, yuav yog thaum twg na, ntshe kuv tuag lwm tiam los ntshe kuv twb qhia tsis tas na. Mas kuv tau mus nrog xib fwb Sawv Lis tham mus, kuv yeej hais rau nws tias kuv yog ib tug xib fwb yug los qhia Hmoob, mas kuv muab kuv tej ntaub ntawv, tej lus tsim txiaj, tej lus cob qhia, uas tej lus paub tab, tej lus thim xav thim ras, tej lus txawj lus ntse, lus pej xeem, lus me nyuam yaus, lus niam lus txiv, lus pog lus yawg, lus thawj coj, lus thawj neeg, lus politics, lus leadership, ib puas yam tsav kuv sau tag nrho rau no. Ces kuv lub hom phiaj mas yog yuav qhia Hmoob kom tas mas ntshe kuv yuav tau muab cov ntawv no coj los print tawm ua ib phau ib phau ib phau, ntshe ib phau zoo li no xwb nws muaj uas 50 phej nyob rau hauv na. Ces nws 50 phej no mas nws muaj uas ze 150 rau 200 sob lus nyob rau hauv no. Ces yog kuv muab ua ib co series ntawv xwb mas ntshe yuav tau ze pua tawm phau series ntawv uas ib phau no yuav tsum yog muaj uas 50 page tsawg kawg thiab 200 sob lus tsawg kawg nyob rau hauv mas kuv thiaj li yuav muab kuv tej txuj cob qhia me nyuam Hmoob no nthuav tas rau me nyuam Hmoob. Lwm tiam mas kuv tseem xav rov qab tuag los Hmoob, kuv rov los yog me nyuam Hmoob mas kuv thiaj li tau rov qab los pom kuv cov txuj uas tiam no kuv muab sau cia rau tom library pub me nyuam Hmoob. Es lwm tiam txawm yog kuv yug los tsis muaj neeg qhia kuv los kuv yuav rov qab yug los rov qab los kawm tej lus tsim txiaj, tej lus cob qhia, tej lus txawj ntse uas tiam no kuv tau tshawb fawb uas kuv tau yog tus uas muab sau cia, muab teev cia pub me nyuam Hmoob tau coj mus tom vaj tom tsev, qhia tus me nyuam Hmoob kawm grade 3 mus txog uas 30 xyoo uas twb kawm tiav PhD los nyob tom tsev kawm ntawv mas lawv tsuas qhia ntawv xwb os, lawv tsis qhia lus paub tab lus txawj ntse na. Ho kuv mas kuv yog qhia lus tsim txiaj, lus paub tab, lus txawj ntse, lus ua nom ua tswv, lus ua thawj coj, lus ua thawj neeg, lus ua zoo phooj ywg, lus ua zoo yeeb ncuab, ib puas yam tsav ntawm neeg txoj kev ua neej ua neeg ces kuv qhia tag nrho na. Kuv mas kuv yog ib tug uas muab lub ntiaj teb no coj los ua kuv qhov chaw kawm, qhov chaw tshawb fawb. Kuv mus tshawb fawb txog cov neeg txawj neeg ntse lub paj hlwb txoj kev pom txoj kev xav. Kuv muab neeg cov tswv yim txawj ntse paub tab tsim txiaj coj los teev tag nrho rau hauv tej ntaub tej ntawv no. Mas tej no mas yeej yog yus tau mus kawm ntawv, yus paub hais tias vib thi sau ntawv li cas. Uas cov neeg txawj ntse nyob lub ntiaj teb no, lawv cov literature, literacy, lawv qhia txog neeg txoj kev ua neej ua li cas. Cov philosopher thoob ntiaj teb no, txawm yog cov philosopher li Confucius lawv, zoo li Sun Tzu lawv, zoo li uas Thaib cov, Nplog cov, India cov, Fab Kis cov, neeg cov European cov philosopher, America cov European los philosopher los kuv feem ntau cov neeg muaj muaj npe mas kuv mus tshawb lawv tag, kuv mus kawm lawv cov tswv yim. Nyob li Mao Zedong uas tus nom Suav liab los nws yeej muaj nws ib co philosophy, kuv yeej tau mus tshawb mus nyeem txog nws txoj kev cob qhia tias txoj kev ua tsov ua rog yuav li cas thiaj yeej. Nyob li Ho Chi Minh, nws yog ib tug neeg mob siab rau haiv neeg, nws yog ib tug tub txawj tub ntse, nws muaj txoj kev hlub nws haiv, nws thiaj los nres haiv ua tsov rog tua Amelikas, yeej Amelikas, Amelikas thiaj li muab, yeej Fab Kis, Fab Kis thiaj li muab independence rau Nyab Laj, es Ho Chi Minh thiaj yog Nyab Laj tus uas the father, tus huab tais, tus uas txiv yawg. Mas cov neeg tsim txiaj cov neeg txawj ntse mas lawv muaj ib co lus cob qhia na. Ces kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam tej neeg tsim txiaj tej tswv yim ces kuv lub sij hawm ces yog kuv muaj lub sij hawm seem ntau thaum twg ces kuv mus nyob tom library ces kuv thuav ib phau zuj zus, kuv mus xaiv tej phau uas lawv qhia zoo zoo ces yus mus nyeem, ces yus tau lawv cov tswv yim los. Tiam sis thaum yus tau lawv cov tswv yim los mas nws pab yus, tiam sis kuv mas kuv muaj tus txuj sau ntawv combine the art of writing, the art of poetry, the art of critical thinker, the art of word painter. Kuv muab cov lus coj los ua cov xim ces kuv muab coj los sau ntawv, ces thaum kuv sau mas kuv sau nyob nyob yog yog dog dog na. Ces thaum sau nyob nyob yog yog dog dog ces zoo li uas ib sob lus cob qhia no mas nws zoo li uas ib lub Tylenol lawm no yom, nws nyob nyob ces nyob hauv lub ntsiab ces muaj muaj kua muaj muaj tshuaj lawm na. Ces nyob li uas kuv nthuav txog qhov no nws hais dab tsi no yom, qhov no yog thaum kuv sau yog thaum lub 1 hlis ntuj tim 22 2024. Txoj kev taug los yuav yog muaj txoj kev los muaj txoj kev mus, txoj kev hlub los yuav yog muaj kuv hlub koj muaj koj hlub kuv no yom. Niam txiv txoj kev ua neej ua neeg mas nws zoo li kuv sob lus no na. Txoj kev taug los yuav yog muaj txoj kev mus muaj txoj kev los. Txoj kev hlub los yuav yog muaj koj hlub kuv muaj kuv hlub koj no na. Mas neb ob niam txiv, kuv ob niam txiv, nws ob niam txiv los yeej kawg kiag rau kuv sob lus formula cob qhia no xwb na. Kuv ob niam txiv mas yog koj tus niam tsev tsis hlub koj mas koj hlub tsis tau nws na. Txoj kev taug yog koj tuaj tom Wisconsin tuaj rau tom Saint Paul ne, koj tuaj es koj muaj txoj kev tuaj xwb, koj tsis muaj kev rov qab mus tsev mas koj mus tsis tau tsev lawm na. Mas txoj kev taug los yuav yog muaj txoj kev los muaj txoj kev mus, txoj kev hlub los yuav yog muaj kuv hlub koj muaj koj hlub kuv no yog life philosophy teaching, muab sau formula ces tag nrho ze 20 phav sab lus nyob rau hauv no ces mus raws tib tug qau no. Ces hnub no kuv muab tham ntsis pub rau koj ua vauv pov fwv yej, yeej yog vim koj yog ib tug uas nyob rau lub hnub nyoog muaj ze 50 xyoo lawm thiab. Ces kuv muab tham qhia koj, koj txawm paub lawm los coj mus qhia koj tub, koj tsis tau paub los coj mus khaws ua koj tug, es koj ho tsis muaj tswv yim coj mus qhia koj tub kom muaj hnub koj tub peem tsheej cia ib tug txiv neej yawg paub tab luag luag tub los coj kuv cov ncauj cov lus, cov txuj lus txawj ntse lus cob qhia no coj mus qog qhia koj tub, kom muaj ib hnub koj tub peem tsheej paub tab luag luag tub Hmoob tub na. Cov no yog koj yawm txiv Vincent Vwj, Xiab Vwj Vwj na, peb mam sib ntsib dua.